À Pékin, le bonheur n'est pas forcément dans le pré, mais la vie est souvent dans les jardins. En ville, les familles ne disposant pas d'assez de place, les maîtres non plus d'ailleurs, pour accueillir des cours de musique, on se donne rendez-vous au parc public, à l'ombre des grands temples et palais de la capitale. Qui veut approcher l'âme chinoise doit commencer par les jardins. Toutes générations confondues, c'est là que se retrouvent les Pékinois de toujours, ceux qui ont vibré ou tremblé aux grandes heures de Mao, ceux qui ont entendu au loin les déflagrations de la place Tiananmen, et ceux qui attendent pour demain une vie un peu moins lourde à porter. Venus des campagnes du Sud, quelques voix aigrelettes chantent la reconnaissance que chacun doit à sa mère, que cette mère se nomme maman ou qu'elle se nomme patrie. Les artistes du dimanche dessinent d'un pinceau trempé dans l'eau, et donc forcément éphémère, les calligraphies que le premier souffle d'air fera s'évaporer. Ici, pas de rapport d'argent, il n'y a rien à vendre. Chacun offre ce qu'il sait et reçoit ce qu'il aime. Un peu plus loin, sur la scène improvisée délimitée par 4 bancs publics, un concert se prépare. Ténors amateurs et chœurs appliqués chantent aujourd'hui une chanson à la gloire des moines Shaolin, ancestral ordre monastique chinois connu pour avoir marié le bouddhisme et les arts martiaux et avoir loyalement protégé les empereurs au fil des siècles. Dans les jardins du Palais d'été, au bord d'un splendide étang à nénuphars, des chanteurs bien particuliers se réunissent chaque jeudi. On est bien loin ici de la rencontre et de l'interprétation spontanée. Non, tous ces gens appartiennent à un groupe organisé et sont venus pour chanter des hymnes à la gloire de Mao, ou plus précisément, des poèmes écrits par Mao au moment de la longue marche, puis mis en musique par ses amis. Dans celui-ci, il est dit que la volonté farouche des combattants leur a permis de transformer en simples collines les hautes montagnes qu'ils devaient franchir pour sauver la Révolution.